Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen. Di phorong sopia long APSL sia songodum thedung masreli paman pon ke ong dungar mu chetong don si ar mu chejeng pon pen di sia phan pin poralu ke pida ni hang Karbi Anglong ni jang Karbi Anglong amuluk chetong si adani lapen babaram de batuma phan Karbi Anglong long company pa bilong li pusi ar mu ga chejeng ahut ke hang pedopo pai pai ni phai ing koyani di phorong sopia long APSL si asongodum masreli jai mek deng pon si ke ong dung armu mate amuluk atum armu kachejeng pedoponsi BJP go back sainik school ki bi nitum chedon dun thekthi adania phan long lekipi chikroi dun thekthi laben babaram te phan long lekipi chikroi dun thekthi pusi armu kachejeng ahot ke hang taram pedopon aphiar muka chejeng do tet pen APSL sia mai pujai ka thara rideng pen Karbi Anglong district commissioner nirola phangchu PACS rideng pin poralo pipacher news report aron indikator Karbi Anglong news dak an chejeng mate dak mas se concession ke beng nang ko athe ke lahelo Karbi Anglong termos council kachari pontulira magha ke hai Karbi Anglong arat phan kachong thui tan kachong thui ke lahelo alang nitum Guwahati High Court long kache chakdon 62 long paragraph 2 sa paragraph 7 joy ke lam pen pulo lotangte votarlis Karbi Anglong termos council na votarlis ko puson ti kasalam jima pulaso aron pinchong ko hu suri hini na kret hoseni kan chakdon lo sita piniarni anta ningkan throksinar ke dam edlo ta piniarni anta aron na bangke thilong de lo alang li CM ki khilok CM ki khilok ningkan cricket thomlo sita aron ke pinchong che pinlo la so ka pinchong ja kong do ko wai phita si non daga bangke Karbi Anglong autonomous council votarli sa long ke kechi ke biamen ke do I het ki bui het athe ke lahelo CM tuliram rong hang aron selam thekhe det hai het lahelo la pen adun tu bangke autonomous state mate hempre ka phutha ke Karbi Anglong arat do anta RI hurlo anani pen ke BJP tumta kroibon pusi ongdung tumbe kroilo seta kali derlo to pilo na ke man tu bangke elong sa ambulance padang sina chong lo nona bangke BJP etum autonomous state bangke kroi kre hijim pik ko ang thega bangke rara thing no chipek lang dak amile ta ningje adlo autonomous state ke ki hanglo polotang de la ke loss mate ithi ka chiroilo la solam jong si BJP etum kroi kre posonte numol moment han BJP ben heklot no la phan action en no en eke hek he purotang te alam the bangke lahelo lake BJP atum hemprek amapsi kroikre BJP tu hemprek kroikre ko ang theke lahelo la pen Himonto Biswa Sharma Karbi Anglong ke bang hutame ningje lo Karbi Anglong arara phan ke ki PG aphan ke thang ta avelo ik thailo kupima ari dengke to an ki thailo thang da velo ko la pen Karbi Anglong phan ke non ke autonomous state lo super state PLO ke pusi ko nara super state lo non la puan alam par ili tom hananga thaga pot BJP la puan hembe ke jem pot pini la bang store acha tai ben se go back pusi numol momen ben BJP ban pini hanglo la pen adun thu bangke tuliram rong hanga ke hai alang lime thang thur flut ben Karbi Anglong arlo ke do akeche ke biaso tum phan longle miadi pata se tiji list kali miadi pata mate pata akang them si tiji ko alang li ninge dedlo Karbi Anglong rar phan phere pin pen pherak re pin ban chikilik le pin ben sinon ke dar atheng no ta na ninge ded pulo de la son an ga ninge hai ge iltum rat ke lang prong nang poma che song se den nang poma long li putong ke hang nang poma rat atum le la solam nang go igno la solam ke tum ningjang je vek nei ining pung vek nei la so ning jang je ning ki pung alam ke la bang soare li long pen si
rara tum ke chipik lang lo lapen dak nang kili don dela tum an sitame methang dim pen numol momin himonto Biswa Sharma Dilip Soikia lapen iltuma CM tulira ro ha ke hai akumlin mate la so ame phike tum kai bom nang ilake athe pini ke rat a hutur si alang tum che man der na hello pini athe pila ba so ka che songe strong koribo lage strong 6 schedule bang tang nangji hala paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen law silambek nangji la pen ke Adani Ambani Patanjali Godrej Latum Aphan palm oil tang ho ko pinene CBG a farm pinene lai hui pinang ne solar project dak pinang ne Latum Aphan long le pinang ne pusing itu kipu lapen isia bangge hala direct recruitment act hala pen ajok itum dak sukidar kangwai anta Guwahati si kangwai bang Assam government si kangwai sukidar anta ante itum power ke thangda videt loken te dinon ke la sila so direct recruitment act lapen hala Assam kopumayong fiscal responsibility management budget management act 2021 hala pen ajok 2021 non 2005 hobola hai 2005 hala pen ajok idum SIU pukai ta puberty SIU ke laga state act na pun hak si claim ande state act ke 6 schedule pun hak aja kong we ande ko puisi la SIU dak na hang kong titi la so law bang than pet nang yi dak 6 schedule area pen la bang pavidet nang direct recruitment act ta la pen hala SIU act na bang ta na 6 schedule area pen ge pavidet nang yi la hello ni tung ipu la pen appointment an itum tribal to man P8 nang ji la pen ke PGR VGR along le la pen railway line along le encroachers an eviction at nang immediately like a law long irrigation along le talo lata irrigation along le alam ta tum tok dun at la anda eviction at nang la pen encroachers ke bokolia tado dok muka tado bukajan tado la pen uttor borbil tado kheroni tado haura ghat tado baithalang so tado la an anta eviction at nang pusing ni tum demand la Laben parni simolo 2258 ni kane potake ron boge ladake arleng tum handet numa mate kichi ki beso nilitum arleng phandet po bang pupe tribal of tribes atum phan an la pen khilonjia okhomia halatum ke 1951 aprang si wange di halatum ke la pen adivasi tum ta pudakta halatum hange pime setala 1951 November ke thom atarik apipen ke wang atum phan ke pata pilong le la ke list ta pilong le miadi patata pilong le lapen ke exona patata pilong le non siam ke pang dak pon 1951 aprang non tribal to mapanda ke pata ki pilong banali tum ta chetong ton mai PSLC pen 1951 November 3 la aprang ke wang tu la ke hala dak ke di bongo sena tawe bihar sena tawe ha dak anta hadak ke kilonja ohomia na hadak lapen adivasi tu latum hange pime laben CM sa hang da ka teng kulong ke non kheli sabelo jada belo direct pota ko se gipo lasi sob phan khilonjia ko belo sob phan ta ke pita direct pota tong pe poma lisi pi lagi alang litum election cepe hai lepo an ke hala bongo sena ja kong pensi council chari lepo an ke tribal tom phan khilonjia ohomia adivasi tom phan ako aduking hoi lepo bo phan lo la ke sir indian kang ke tang udo kang huo vote pe BJP sarkar je pai jong si data non ke madu parti ta hai in hok ta se latung sarkar latung me hai un e pukali jong si ko son si ka chong huma itum jong si chini det lo pulatang te la to man perem unji ka chong hu ka hok lo chula MP election hutta dak lumba jong le di pool LA homosti ke 1000 ko anlo ne extra vote do ko chong hu hete ko si extra do tek po ini nali tum kache songyong se Karbi Anglong sponsor men thang initiative chen ep nali tum next step lo deng step ke ni tungela rat rong tum phanan pati hurnut po lapen democratic adet pinagamati di lage election chi pe hai hete itum thang da ke mega claim un e ini armu bangkon baga faide je sir bini ke suri cap ke so se
Song nitum jasemet ke ni litum dolo lapen la NPP atum dolo ni tum alo lapen Ini nali tum ni dak decision se pale chamade council ona pale council long pelele athema ake ong ke prime minister akam si claim nahi council tum se claim nahi sita council tum claim that opposition ni tum prime minister pan kapasi nil Parokha Mondal Congress Committee asa Hemalong Observer amai kepidopon. Sonsi pai pai chikloni pai inquiry lakha kritrok nometiko Mondal Congress Office asa Hemalong Observer amai kepidopon. Pinibangso Observer amai kepidopon laki abarim EM rotoning ti Karbi Anglong District Congress Committee amai pu mandate pen is Karbi Anglong lakha kritrok sis Constituency do lasi Constituency tina longta observer mai duji lasi pini nometi constituency longta Mondal Congress Mohila Congress Youth Congress lapen PCC hai huyatup doma abima lapen ahok pet asai claim lahai hui kelangchari pidoponsi pini nometi constituency ke paro Parokha Mondal Congress asa hemalongta bangso observer mai pidoponlo Pini bangso amai long kacetong pon laki nometi Mondal Congress amai pu monsing kramsa nometi Mondal Mohila amai pi pudang kramsa pi lapen PCC along mai pu lapen chun bangatum ta cetong dun lapen anparta abarim EM asok teron setami bangso along amai long cetong dun lapen Karbi Anglong District Congress Committee Observer pen nang kacetong dun Huklesor B lapen Jameson rong hangatum cetong don si bangso observer mayalong jumisen alam thantekang lapen koson si Congress Party atum Jepang tangpon nangjima lapen koson pensi ki claim kedam nangjima alam hai hui alam setami kacetong arada tumaphan thantekang Abari miyam asok teron pen ke pachini nometi constituency along kadukawi polling station in koira trokdo lasi pini bangso observer mai long nilitum kachapha pon ke isi polling station along banghini ansi hang ponchok seta nometi aradatum Congress aphan ning kache thepar pika joksi pini bangso observer mai long kadukawi kachatong pon bang pharuke tham aphaidu lasi nona teng langdam polote MLA kelika hotke nometi constituency along pen high pon vek pupusi abarim EM asok teron hin pen pachini pon lapen asok teron pen ke pachini pon thu alama bangke nilitum Congress sarkar ning cancer keblo kadwi sita piniarni anta Congress aphan ning kache thepar pika jokalang litum na hoka party alongta dunte lapen alang litum aphan tangka sikai isita pimobe sita alang litum Congress aphan ning kache thepar pika joksi non pu anta do thiblang pasi abarim EM asok teron hin pen than pachini pon lapen non malom Congress along akapreka party pen COC Congress along nang chepa ogdun bomlo lasi nona teng langdam polote nang keleji MLA kildiga hoda bangke Congress party pen si haipon la pupusi pachini pon lapen abarim EM asok teron pherangke aphan ke pachini pon thuke Congress sarkar jong sibang lo polote hemprek mati article 244 ya bangke pachon vek pu lapen MP Rahul Gandhi sitami Karbi Anglong aphan hemprek nang pipo puke ningche atlo lasi Karbi Anglong ke Congress sarkar jong sinang chari lo polote hemprek ta longwek pupusi abarim EM asok teron hin pen pachini pon ang tonalam kechini jiaphan abarim EM asok teron lapen nometi Mondal Mohila Congress MIP pudang kramsa pi atumalam thile ang ton pen arjuponona denarong pen arun terang Karbi Anglong news kali pini meeting bangke non roton tiake hai district president mandate pen alangli lapui is Karbi Anglong long hutorota homosti do hala hutorota homosti long प्रत्येक homosti long alang observer se committee banai tane प्रत्येक homosti long kosonson se committee do ma Mondal Congress Mohila Congress Youth Congress abe PCC tu ngoso se kam claim ke damma hala so kelang acari je ahok pet committee do ma claim pakama kalima kalang ma hala so kelang acari fansi observer se committee dang toy la se la so committee bang ke nar tum dan theklong lo Huklesor be ka secretary Jameson nong ha ka secretary alang le tumsi bang lo abe alang le district lo member lekhe sang ho alang le ta dolo la se alang tum nom pini thekdam lo nitum ke ha bang ke dak 26 ta polling station do se alang tum directive teng bolotang te addression teng bolong te isisia polling long ke komna te me bahani polotang te nitum da bang ke only 26 ta polong te 52 nona bang thekdam lo bang pharok thon me do ko
nitu mangke public phan hang he bang pharo ko thon no kok la so teng polo te non nomati long bangke congress bangke mimu chot chon thedam long nitu se thedong bangke dang mohila congress ta committee do youth congress ta committee do mondol congress ta pura strong to pcc ta do misalang tum observer tum nanglang teng bolong ta aning rong o so se thegam long sedang bang congress ban nong ta dolang misalang tum amethang special long ta chipi pon lo desa so teng bata congress in tangkring lang apa done frank ke bang ji assembly election non nomati pen koson se congress ke pang tang ma koson se ke pahai ma la so nomati long pen la so pasin tum pide bang to observer nang toilo la se la so teng bolong te roton ti alang lek alang pese mandat pen along tin toilo ni tum long bang pini pen bata hini lo nang toy la so karona bangke achu phong bangke asap so munit kiche tong komche mar atau kisu do komane ke hema sorgo so komane la son homasa to kok ma pidi bangke sok bang lab lo la kiche tong te to man pidi bang ko aku pundorong kiche tong tu sela so teng bolo te itu namati bangke kongras bang strong ola nonal ke ma theklong lo mati ha mati dong nang di mesti kai pan kopi ha mati dong oi mesti dong kai pan o katisik panen la pini la mohila tum kuru tum kadu wena tu la loge jo non congress sarkar be 9 bosor lo ninkan sir keblo ne to sarkar be 9 bosor sarkar be yang bong tanile tum non anta mohila tum don te lang puru tum don te blang ni tum tangkas sikas te pum pimo be sarkar asuni te lang de bjp longke sita me nona bangke ni tum dak nomati longke congress do thiblang mohila pono youth pono mondol pono pcc pono la silaan kawiang bong ta nonang do thib bangke nona pranga bang je bangke congress ka jang ring lo ati mo pen dilin je lo mati nomati long tum nom prat sarkar ke non nobosor lo sita me la dak methang polling station lo parokal p school lo parokala m school high school lo ma congress tum remre pila stami okreng lo bangke non sarkar dobom dobom ta methang polling lo bjp tum duita polling da remla nitum kerem bangala ke chok hai nitum opposition party nitum ke ruling kali sita me nona bangke ruling a government powerful IM dokok ta methang polling remlet mane amini gupilo dak serat tum chini nangpur dak serat tum paklang dak okreng a polling long mane BJP bang parem mane koson lo ke ta mane BJP bani nge dok de lo BJP bani nge chithe lo la sa ka pre dol dam lab lo la si non panga bang ji bang ke nang IM dollar pen sarkar dollar pen si na methang polling long kerem mane non nes ke sungrungi BJP tu okol nomati poli Karbi Anglong poli olasa mata dake BJP tung kaji sung oji kita jasar bilang mana kan implicit produk masih pakai orang kaji non le tum kelang damateng polong ta non le tum ke long phota me u long phota ndel tum mi pik kimi karon bipoloma non la ton ke lehano along tin nang join dut atimi tar tonong tilong do ala dor baguri mar dola maralong hada ta pray 150 200 jon aka pre dol pen congress long join dut na ta video long lo me te kona sinte BJP tum daily ta 2000 3000 एकदम 1500 ke join aka pre dol pen ku la so teng prote congress long ke nang join dunya munit se de na pok tang te tade dor bagro tumi 150 200 te kona pen sinte ke bang long te hai ken te hala dana tum theklong la ST morcha ajer president secretary amata resign GPC congress long bang julu mati abe tumi dikhet mamai homosti long korkati homosti long pak hata long hala dak na tum thekang lo EPSLC pen BJP pen nili maset ame ting dun lo dak kwan lo arong masenang join dun hala dak na tum theklong lo pak hata long ta prai 200 ne 800 ne BJP la pen EPSLC pen si council long join dun to ta korkati lo nang join dun la pulu tang te koson si aka pre dol tum vang long re long te kongre long son si ong re long te la sidang nitum nomati long amata penang an aka pre dol penang join dui sida me tona bangke alang litum bangke apora sapso chonghong charlang la sidang litum langding ho la 2025 last angbong penang an aka pre dol pen nomati long ta kongres long join dui thek long na litum kali la bangke dili kata puer lo Rahul Gandhi masih la bangke 2021 na ningkan nitu ma sarkar bang lo polotang te tu article ki implement kuri popu a video do dili lo a video do no mata nang par ju thek lo number 1 pen gorob gogo mat alang li pudak lo ke
Facebook long Twitter long ciputak lo ke je nitum sarkar bang lo polo tangte nitum ke tu photo article ke nitum ke Karbi Anglong mane inglong so tung kari ke nitum ke papling pu bolang lagi Twitter long citok tak pudak lo tangte lasi nitum alidar Rahul Gandhi pen Assam long alidar gorob gogo ni da kapi bang ke nitum ni itu bang ke lake hilopi lam lo alang tum ke ninge prime minister ke manji tum lo chief minister ke manji tum lo alang nitum ke ninge mane lake klang dak lo Karbi Anglong tu photo article lo bang lake implement ke pu bolang lake klang thank you Lakhain ka truck duar baguri constituency ke parlo dai thora hawaralo rong sang tianat rong pho rata tumpen pherang ke mai kang ni po bangso pherang ke mai kang ni pon along rong pho rata tumpen jasmet ning du kolam the chipeklang pon rong pho arata tumpen ning duk pikpen lam the ka chipaklang pon ke lapuson hendo non ki do bom BJP sarkar tumpen laben KAC kachari pon CM Dr. Tuliram Ronghang ahir jume akang hon pen lapen ladak local MEC mati education EM Richard Tokbi ahir jume akang hon pen nitum rong sang tianat rong pho rata tuma phan mesen towar chileng pon long nang jipura nilitum kachuningri atteng pen nang pilo lapen nilitum sitami ningarong piklo lapen CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak local MEC mati education EM Richard Tokbi atuma phan sitami kachuro pi pajer pontulo Sitan non nilitum ning dukpu rada hong chailong lam thika chupaklang pontu nang kok alam theke lapuson henlo nilitum aphan towar nang pilo pu mesen le non kasemar ke thekdam thulong ke nilitum pen hello winga dimsi thekdam long rong apotsi ning duk piklo pusi lam thek chupaklang pon renti lasila so towar bak nilitum rong sati anat rong pho arada tuma phan nang claim pidun bek nang jipusi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak local MEC mati education EM Richard Tokbi aphan lapen VDC chairman sar koirong phar atuma phan tuning ripontu lapen pinang an alang litum pen lam theka chipaklang pontu do olang lasi ang ton pen arju ponsana news text report Karbi Anglong news prinsip ini dak cetong ala doana pantameni ya pero pilo la penan parke pini dak duar baguri press club bitung atau mapantame itum akar pen ni tu make chopating pen antu make bang kan pot suri lan tu mapantame akeru pi parpik la sipini itum dak bed bari mate rong sangti dak itum parong phoan bak arat pen itum so press meet ke phanang ko mate ni tu ma ke chopating pen pini itum dak ka chingrum nang ko ka theke la puson hello pini council ke ja tum mate tu angsong CM EM la penan partame local MEC Richard Tokbi alang tum ni tum rong khora ta tum aphan kedam ke bang aphan misen atau war minangi ku ni tum RE ke hang pen alang tum ni tum ka chuning ria pen alang tum ni tum aphan kang hon pen la bang so Mahatma Gandhi National Rural Employment kula bangso scheme pen itu mapan kedam ke bang towar pan itu mapan pilo bonta la bangso towar ni tu mapan nang panong pilor pini political keja tu mong pen tame le tu mapan rong mapan development mapan tu sini tu mapan nang panong pilor pen ni tu mapan dak la bangso scheme ke ni tu mapan nang idelo setame pini apora bangke ni tu na bangso dak rong sang bed bari arong apan kalidet tensi ako arong kaprik rong tiki labang so akam ki claim ki thek dam lok pena posini tum pini ning samse de lo la si labang so aku thak bang si pini tum press meet ni tum phanang kok la pen pini dak itum parai rong phon bak so se ni tum labang so ka ching room pen sin ang tum apan phanang kok lo labang so lam si ke chingwai pan si pini ni tum ching room na kok lo Langlok so APHL sia songpen CM Dr. Tuliram Ronghang amipi kikaipo lakha kripli korkanthi constituency ke parlo langlok so APHL sia branch hinpen pai ni phai krisir ke panitilia por langlok so mati middle langlok so long kedam tangarni CM Dr. Tuliram Ronghang non tribal atuma phanta longlia pata pipon popu alam jak aputhak airset from set pen Karbi Anglong Termas council ki japon CM Dr. Tuliram Ronghang aphan ami phiki kai lapen pin rempo
Langlokso APSLC branch micro kangbra rong parpen chunbang sing rong paratum ahin pensi chipatir people. Alhia Manapeng Pen County Constituency CCLong General Secretary Tenzing B Lapen Organizing Secretary Jameson Rong Piatum Chetongdu Samilang Sopen Long Pamoniti Karbi Anglong News. Pini nilitum aprang si nalitum media ke hai nanglapen ke bang po akerum ti apang kangarlu ke parang lokso hawum pusong japo do an cheto so CM tuliram rong hangapan nilitum mipi kai nang kokalam thikera puhenlo ke damtang 17 nani do yang mukalong alangli lam ke jaipon alangli ang hopen ke bar klar dak vai sapen salang di keningje Karbi Anglong ni kecil asu mati ang tanpen kewang ala so kecil asu tu mapan long lea pata ki PG pu alang li kaning jia puthak si nilitum IPHLC asong hin pen nilitum condemn lo lapen pinrem lo alang li ko pia posi la puson alam kining jina ko mapulutang te kedam tangarni wolong ko maji along kecil asu tu inut bahini alang itu media dulu lapen alang litum ithethini kaning je la soka phere pena joksi alang li chichak khurlo la bangsu meadi pata ki pijia phan nilitum IPHLC lapen rong arat Karbi Anglong arat lapen ST mate inglong aswa khai do an nilitum ke chidonu thekthi lasi pini nilitum la bangsu tuliram rong hang ake haya phan nilitum pini pinrem nang koklo lapen nilitum pini alang li me phita kai nang koklo athe alang li inut baheni la bolong komaji long ka chetong ahut ala so media ka phiri pen ajok la an claim nang ni la pen la an chichak nang ni athe ladak Karbi Anglong songja pi la pen organization pen chenglok songja pi do la tan tum ko anone media ke do dharna ke do pen chenglok ko anone muni ratum la bangso sik sidul la pen long le phelang apu thak la pen Karbi Anglong ahem pre kang thim autonomous state ke hangji pu pen apu thak ko ane muni tum apran dam lo bonta alang li lahaya pran ke dam lahaya ke chi ke jang ke alang li anu chiwar vela pena mek thegon de son se alang li chikrong thipsi non ang tan pen ke wanga tuma phansi alang li amithang amunit amithang a ok aviation ka chitin dam la ke nili tum che donon de la penili tum kroi kre athe alang li Karbi avi alang li inglong so avi pulotangte alang li inglong so khai phansi chinghon bek nangji aposi alang li piposi hala non ang tan pen ke wang ke chi ke be so phan piposi alang li ok mate alang li korte bal alang li hemisi son ka chitin ma pulutang te nilitum jongdam ji laki alang li non kewang ji MLA ke ligalong BJP atum kerem ji ang thek dokok aposi alang li haladak non kewang ji MLA long ka chipahai ji pu alang li ke mang pen jok amang ke hemansi halang tum phan long le phelang lahai pota chaka ke chak ilo bonta alang li along litum inglong so an thur pak pen chedan ji la pen thur pak pen si pini ani ta me phi kailo lasi alang li matha pe me pensi Karbi Anglong ke alang li kam claim nangji lapen alang li inut Karbi Anglong ke pudam pulotang te inut a hemari polo alang li phan Karbi Anglong arat inglong suara alang li phan chiki prong alang li phan bangkhutin ta a hemari polo pu alang li phan chihok prong abotor pini pi posi Karbi Anglong inglong suarat inglong suar khe phan pi posi alang li ki pamang hu atwar ke pon pi posi inglong so along le alang li ki jor red pi posi alang li inglong a khe pharman alang li arja pi pedera bang aso ke chi ke be so non ke bang tu ma khay phan arja pirong la ke nilitum che donon thekthi aposi nilitum langlokso hawar korkanthi constituency ke parlo langlokso hawar arap pini nilitum thur pepen alang li phan che song lo la penal li phan condemn lo la penal li phan pini ani pinrem lo angdang pathi ji ke song nilitum ke pini nilitum langlokso hawar chot pukali la pen pini nilitum korkanthi hawar chot pukali Karbi Anglong arat ST tribal pu kachikrong an arat ke nilitum thur pepen che songpu athe ke dam tangar nita nilitum alang litum ke claim ke dam along ke chok chelong an ke nilitum che dandun la pen nilitum arjab dun pen kisuman along ke nilitum pachun dun lo la pen undun delo IPHLC tum ka chisong dun pen ajok kisuman ke chiru lo la pen kisuman ke chun delo stala sontak thaksi non ke bang ji alang li arjab thip pen nang chisong pu tan nilitum ta arjab thip pen alang li phan chisong si la solong le pata ke pi along ke nilitum mantu neta che donon thek thelo la pen nilitum che dan vek pu
hydro project nang ni pura rong kep arat lapen rong kep arong asara tum perang ke mai kang ni pon bin hum loting langso anglong along adani company pen hydro project ke pang ni ponchi puke man tu ni da chidon no thek thipusi rong kep arong arara tum perang ke mai long pen lam thi chipek lang pon lason silang hin constituency ke parlo lochin lang su lapen bin hum anglong along hydro project atuma phan suri along li kipi pen hydro project ke pangni ponji puke mantuni da chidonu thek thepusi rong ke parat lapen rong ke parong asara tum chilang pet pen pherang ke mai kang ni po pherang ke mai long ke pachini pon ke rong ke parong arara tum ke hydro project aphan long li pek thek thepusi ningji po lapen jongsi hydro project pangni bor itet pelote nilitum rong ke parata tum konat lo kachipa chongdam po pasi lamthi chipaklang po jongsi hydro project aphan long le pitet pelote ke bang jiani sotak chesong ponji pusi pachini po nilitum lochin lang so lapen bin hum rong ke parata tum thirengta e prang penta do thibom lo lasi non lahai hydro project aphan long le ke pek ponde jipuke Croydon take Telopusi, Birda, Nampali. News text report, Karbi Anglong News. Dak lucin langso sar tekro arong asar lo nebi ariso basalo arong asar peng lo arong asar abang ke ok memedat ninje unadat lo lasin li pansi nang lo ninje don persen ni ngen lo lasin ini nang tum media bitung dam pan tum na chu pateng pen na tum dak laan inglong lo motor kan lang late botol tapi ni meme stamela anang bong tengah tum nang cepiduk pen kewang kota na tam pana curut lo sini tum pini la so prisnet people sini tum donang kok ma pelisang telahan lo non het jong ni liprang purong hang sang ho alang li ke than sanak taksi ni lita son klai pachidon person lo la san that lo manela dak ni tum binhum tu lucin langso pen halang kang tang an forest riap nang biji Polam lo nilitum office kita me cedam lo revenue fiesta nitum circle fiesta langdam adak ta char judam lo antela tum tamen itu hanang kanun lo je nang tum along ke forest riap nang apar loji pansinon wang bom lo sin to riwang bom lo polam lo la sini tum ta cedam tang patumi arni lo nitum kasila dak binhum tu lucin langso langkang tang to amonit na tum kadto we rong kep amonit chingrum si isi decision chi an lo je la so forest riap abang ke pa bilong nang ne sini tum pen chingai pon lo la pen hini addition ni tum chi an pon chulo la do hydro project nang biji ko an la bang so hydro project nang biji plote la dak an sini tum kilong ni ma la pen kaluksan ni ma la hai alam ni tum ardi chingwai si mane tum akelos thetan ni puchini si ni tum la satame ci withdraw na yung pusi Karbi Anglong tumas council itu mencinghon nai CM sar panstame labang so project bangke hydro project bangke ndak pen bangke ci withdraw na yung pusi ni tum dak arat tum bangke minggu pon lo jong si la bang so